Ov, laengz zingh mienh muoz oc. Ih hnoi a'hneiv aengx buangh mbuo maaih deix mienh muoz heuc gorngv yie mbuo kuv wuom wuov hnangv haaix nor naaic. Mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo kuv wuom naaiv ga'fei kuotv se hnangv haaix nor naaic, yie ziux deix daaih bun mbuo mangc naaiv oc. Wuom nzunh jienv naaiv hnangv nor. Mbuo mangc gaax naaiv yie mbuo nzunh naaiv se ninh se hnangv nor oc. Mbuo jiu hnangv nor deix naaiv oc. Nzunh daaih nzunh mv maengc kuotv wuov hnangv nor. Yie kuotv wuov. Naaiv buatc daaih yie daaux nduov wuov, camera cuotv nqa'haav mingh oc. Naaiv hnangv nor. Naaiv nzunh hnangv nor naaiv. Jorm haic oc, naaiv nqaai haic, yie mbuo dorh wuom daaih nzunh naaiv. Mv zeiz kuotv nzunh jienv buangv naaiv hnangv nor. Naaiv norm kuotv mv baac nzunh lauh nyei, i buo buon zong fai ndo nor maaih deix biaa buon fungx buangv mingh. Fungx buangv oc, hnangv ndiev wuov buangv deix. Nzunh liuz ninh naaiv biangh, mv deix nduov ninh dorh jienv biangh naaiv, hnangv nor naaiv, ninh zorqv biangh faix naaiv ninh cingx haih nqoi. Mv nyungc ga'naaiv naaiv hnangv gorngv meih mv nzunh wuom ninh mv duqv mbiungc nor ninh daaih maiv nqoi biangh bun meih oc. Mienh muoz, mbuo Tin-Hungh deix cuotv daaih nyei ga'naaiv mv hiuv duqv ninh, bun ninh hnangv nor oix zuqc maaih wuom ninh cingx daaih nqoi biangh. Se gorngv mv maaih wuom nor ninh mv haih nqoi biangh naaiv, ninh dorh jienv lauh haic aqv oc. Se gorngv naaiv duqv mbiungc nor ninh zungv nqoi jiex nzunc, mv baac naaiv mv duqv mbiungc, hnaangx naaiv lungh horngx mv duqv mbiungc. Ninh mv nqoi, oix zuqc dorh wuom daaih nzunh. Mv nyungc nor mv zuqc, mv baac zuqc nzunh wuom, mv nzunh wuom ninh haih daic nyei. Naaiv huih ziu oc. Maaih deix mienh heuc haah ziu naaic, yie mbuo heuc ziu naaic. Deix ga'fei naaiv, se oix zuqc nzunh jienv deix naaiv dueiv ndorm deix mingh liuz nor ninh gauh nqoi siepv. Naaiv deic-bung zoux nyanc zoux hopv aqc nyei. Yietc torngx jiex mingh yietc torngx taux aqv. Ninh nyei gong-bou se hnangv nor. Maaih deix mienh muoz gorngv taux yie weic haaix diuc kungx ziux guoqv zoux nyanc zoux hopv nyei jauv taux naaiv YouTube fai Facebook hnangv oc. Daaih yie se maaih ziex nyungc yie oix ziux an jienv naaiv bun mbuo mangc nziaauc hnangv. Aengx maaih deix se yie gorngv taux bun-ginx, gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor la'haic nyei. Aengx maaih deix mienh muoz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz mbuo gorngv, meih oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei zorng-zengx, tengx Tin-Hungh douc Tin-Hungh nyei waac aqv. Mbuo mv zuqc zoux naaic. Zeiz nyei, mv baac naaiv maaih deix ninh mbuo mienh muoz mbuo yaac oix mangc. Yie zoux daaih an jienv naaiv bun mbuo mienh muoz mangc. Maaih deix mienh muoz tov taux oc, tov taux. Yie yaac mienh muoz camv, yietc dauh tov yietc nyungc, yietc dauh zoux oix yietc nyungc oc. Yie zoux daaih bun mbuo mangc nziaauc hnangv. Ndiev mbui nyei nor ga'naaiv, mbuo haiz nyei yie ndiev ndoqv mingh baeng faaux daaih oc. Naaiv jiu naaiv, yie maaic deix jiu ninh go nyei jieqv nyei. Mv deix naaiv longc mv ngaatc naaiv mau nyei daaih borqv jienv naaiv duqv. Mv deix yietc daic nzengc naaiv, deix jiu oc daic nzengc. Naaiv mbuo baamh gen zoux nyanc zoux hopv nyei jauv maaih ziex nyungc buonc mbuo nyei hnyouv weic zuqc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, liuz mbuo nyei ong-taaix ngaeqv, taaix ngaeqv, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mbuo laaic duqv se gorngv mbuo zoux nyungc cuotv seix daaih weic nduov wuov oix zuqc zoux gong zoux nyanc zoux hopv ndongc naaiv kouv, mbuo Wuov yietc coux nyungc mv mun mv bun nyungc ga'naaiv daaih ninh ganh cuotv daaih mbuo ganh duqv nyanc. Maaih deix hnangv nor fih ndaangc yie mbuo faix nyei fai yie mbuo lunx nyei wuov zanc wuov maaih mienh zanc hnangv nor gorngv, yie fih hnangv nyei, gaeqv hiuv duqv Tin-Hungh yie hnangv nor gorngv. Aeqv, naaiv Tin-Hungh zeix mbuo daaih wuov zanc, mbuo nyei ong-taaix gux-taaix ngaeqv wuov, Aa^ndam, Tin-Hungh cuotv mbuox bun ninh heuc Aa^ndam. Aa^ndam yaac tengx ninh nyei auv cuotv mbuox heuc Haawaa. Eix leiz se m'sieqv dorn oc, mbienx ninh nyei wuov dauh. Aeqv, zeix cuotv daaih nyei dauh doix mienh wuov, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh zeix ziangx biouv bun ninh mbuo nyanc biouv hnangv, mv zuqc hnangv nduov wuov norqc hnangv nauz hnangv nduov wuov saeng-kuv nor oc. Mv baac Tin-Hungh leic jeiv nyei zeix daaih bun ninh mbuo maaih ganh nyungc biouv bun mbuo mienh nyanc. Norqc nauz, hieh saeng-kuv nor ninh maaih ganh nyungc biouv ganh nyungc ndiangx nyanc. Liuz mbuo baamh mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh zeix ziangx i zungh, yietc zungh biouv bun ninh nyanc liuz hnyouv mv sie, mv haih, mv maaih haaix nyungc. Mv baac ninh mv muangx. Tin-Hungh aengx zeix zungh daaih hnamv daaih se yie ganh funx hnangv oc. Se gorngv mbuo baamh mienh naaiv, mbuo mv dungx, mbuo nyei ong-taaix gux-taaix nduov, ninh mbuo mv dungx hnangv nor deix mv muangx Tin-Hungh nyei waac nor. Tin-Hungh houv jienv waac mbuox ninh mbuo mv dungx nyanc. Nyanc nor, meih wuov hnoi meih liemh zeih oix zuqc daic aqv. Mv baac ninh nduov maiv muangx. Ninh mbuo mingh muangx Saadaan, muangx mienv nduov oc, mienv nyei hungh nduov ninh. Nduov dauh m'sieqv dorn gorngv, mv zeiz lorqc, naaic meih nyanc liuz hnangv Tin-Hungh guai. Yie ganh sienx, yie ganh funx nor, za'gengh zeiz nyei. Hnangv gorngv mbuo zuov taux Tin-Hungh bun leiz mbuo nyanc, Tin-Hungh bun mbuo nyanc liuz nor, za'gengh guai, za'gengh nduov, mv zeiz hnangv hitv nor oc. Mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, nyanc liuz nyei hnangv nor deix, zoux zuiz cuotv daaih liuz, Tin-Hungh houv waac bun mbuo lungh ndiev mienh. Se gorngv meih mv hitv meih oix nyanc hnaangx, oix nyanc haaix nyungc nor, meih oix zuqc zoux gong kouv bangc ndau witv nie, witv taux meih, zoux taux meih nyei hanc ndiepv taux ndau, mbienc haiz taux ndau, meih cingx daaih duqv nyanc. Aeqv, dongh naaiv mbuo baamh mienh zoux nyanc zoux hopv zuqc, zuqc kouv, zuqc kouv, zuqc ih zanc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zungv oix zuqc bangc ndau, oix zuqc bangc nduov gaeng-zuangx, mbuo qiemx zuqc zoux, mbuo zoux ninh cingx duqv nyanc, mv zoux ninh mv duqv. Mbuo baamh mienh nyei gong se dongh naaiv, mbuo nyei kouv se dongh naaiv. Tin-Hungh, mbuo weic mbuo nyei zuiz, mbuo nyei zuiz ninh nduov linh jienv daaih taux mbuo. Tin-Hungh houv jienv waac, ninh mv bun ganh nyungc, mv bun wuov biouv mbuo nyanc aqv. Ninh bun mbuo zoux gong kouv cingx daaih duqv nyanc, weic zuqc mbuo mv muangx waac. Tin-Hungh dorh naaiv daaih zingc mbuo. Laengz zingh mbuo nyei nduov mienh muoz dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix, mbuo buatc mbuo haiz nor yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo maaih mienh sienx camv nyei gorngv Bienh Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix duqv lungh, zeix duqv ndau, zeix cuotv mienh maanh. Naaiv mbuo buatc taux mv zeiz oc, mienh muoz mbuo. Wuov Tin-Hungh zeix daaih, Bienh Hungh nor ninh cuotv seix zungv yiem Yesu daaih nqa'haav mv hingv hnangv. Yesu njiec baamh gen daaih njoux lungh ndiev mienh wuov. Ninh daaih njoux lungh ndiev mienh wuov, yiem nqa'haav maengx daaih hnangv, mv zeiz ndaangc maengx aqv. Se gorngv yiem ndaangc maengx nor, hnamv daaih mbuo haih sienx duqv nyei. Mv baac dongh wuov weic zuqc ninh yiem nqa'haav maengx, nqa'haav hingv daaih ninh cingx daaih cuotv Bienh Hungh oc. Mbuo Iu-Mienh hiaangx jienv daaih ninh cingx daaih maaih Bienh Hungh. Bienh Hungh za'gengh maaih nyei oc. Mv zeiz gorngv yie gorngv mbuo mv maaih, mv zeiz. Za'gengh maaih mbuo nyei Bienh Hungh nyei, mbuo Iu-Mienh nyei Bienh Hungh nyei. Mv baac mv zeiz gorngv Bienh Hungh zeix lungh zeix ndau. Maaih mienh muoz gorngv Bienh Hungh zeix lungh zeix ndau. Ninh gorngv mbuo mienh nyei nzung maaih diuh zinh ndaangc yie haiz ninh mbuo loz-baaux gorngv, Bienh Gouv zeix tin youc zeix deic, zeix duqv tin-baengh deic yaac mv baengh. Mbuo dorh daaih beiv taux mbuo nyei maengc oc. Ninh gorngv zeix duqv ganh dauh daaih yaac maaih nyanc maaih hopv, zoux duqv nduov butv zoih fai zoux duqv njien-youh kuh yiem, mv zuqc zoux yaac duqv nyanc. Mbuo nyei maengc cuotv seix daaih zinc haic, zoux nyanc zoux hopv yaac zoux nyungc zoux mv faaux. Mbuo yietc doh naanc kouv, mbuo beiv taux hnangv nor, mbuo gorngv ndau se mv baengh oc, ndau se mv yuonh. Lungh naaic mbuo mangc buatc hnangv nor yuonh nyei, mv baac mv hiuv duqv gorngv mbuo mingh taux naaic ninh yuonh fai maiv yuonh mbuo yaac mingh mv haih taux. Mbuo mingh mv haih taux. Ndau naaiv mbuo mingh duqv taux nyei, mv baac lungh naaic mbuo mv haih mingh mv taux. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh muoz, mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo se haaix dauh zeix mbuo daaih. Zien gorn se yie haiz cuotv daaih oc. Laengz zingh ih hnoi yie daaih naaiv fuqv wuom nor, yie ziux deix daaih bun mbuo mangc nziaauc hnangv. Tov laengz zingh mbuo mienh muoz camv oc. Mbuo mangc liuz mbuo zoux nyanc zoux hopv nyei jauv se, yie gorngv nyei se hnangv nor. Yie nduov buatc taux Tin-Hungh nyei bun mbuo baamh mienh nyei jauv se hnangv nor. Naaiv gorngv deix setv mueiz nyei waac naaiv an jienv naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Bye bye meih mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Tov mbuo tengx zatv nzangc siqv.